Kardom kadokave solangdo arat lapen Chinthong, Amri, Rongkhang. Rongkhang lindok bangphli, Chinthong lindok bangkethom, Amri lindok banghini a-Karbi arat aphan kadokave aphanta neli ning chingduklo lapen ke nangtum kardom nangpajirlo. Neli pini ison a-video mesen nangthanji aphansi neli live kevang, lasi nanglitum la neli video kelang pejut ik tha. Lasi neli kethanji abang ke lapu helo, ilitum ahavar Karbi Anglong, Nihang lapen Nyishi, non asapso lam kachepatar sei, chetherak ta meme, chingring ta meme, Karbi abisar kachinine piklo ma lapen aron kerim thekthe piklo ma pusi neli matha damlo. Athema ilitum a-MLA Bidya Sing Engleng hei aphan kachethan updut ahut bangpak ta thangnat ta alam pudunde. Pudunde alamthe ke halatum abang ke hakhi ave, sabut ave, nang-ujor ave, pharat ave ke mobile aphan ke bisar thekthelo. Mobile ke keme ta peklanglo, kaheno ta peklanglo, ta mobile aphan ke bisar thekthelo. An kabisar nangji pulo tangte, non Bidya Sing Engleng hei jongsi ahokpet Teron hem osopi pen alangli chepalam kidet, chepalam phongdet pulo tangte Teron hem asor, hala a-osopi abang Teron hem asor aphan chethan nangpo, opei pen pu, o chikle nengpi. Nephan ke omuk Bidya Sing Engleng MLA chekrongset abang nephan son kaino akam nangchomathadet pu alang abang lam chekusor dam nangpo. Lasi Teron hem asor abang Bidya Sing Engleng atum aphan nangdon chevannon, nangrap chevannon, nangkhei nangme chevannon, dak ilitum don angbong chingvaidet sinang. Ilitum keme alam seta kaino alam seta pu Teron hem asor hang paphrang nanglang. Teron hem asor hang nangpo. Teron hem asor hang pensi neli so neli ingjir pen nanglitum chelemdet chekurkidet. Nangli ot me otdet, ot no otdet, ne chepaphu ne hangpaphu, pohoi chingther, nungdai chingther do pute, lake nelitum le mek nahini nu hini nangthekdun long alit seta osopi kechethan alam. Anke non nanglitum banghini aphan nanglitum chetok sarnon pu nangpo. A-osopi abang jongsi ahoklo nephan, ne ok nangpephodet, ne vi nangpephodetlo, kam me ta nangklemdetlo, kam no ta nangklemdetlo pulo tangte ansi, tangte labangso alam abang pethe un nangji ma, ma ilitum don angbong chepejutdet ma pu ha, chepejutdet nang ma pu hadak ro, don hi angbong chingvai nangpo. Don angbong chingvaisi, jongsi dak chepejutdet chepethepdet nang pulo tangte, anke hakhi abang hala rong asar aphan hangdam lokpo jo ne, nangrong angkang nangrup angkang, netum dak charbu do chingchek do don angbong asap chepatar pesai pesai alam do seta mo lam pangrong na kepangrong na ho sar nang ta kaprek aphan than thuna mum thuna lapen nang ta nane nane rong ber than na rong tak than na, netum don angbong chepejutdet lo dei. Lasi nangrong ke likbuk kepeklam likbor kepeklam ke nang sardet kali, netum don rap ta nangpeklam nangji apot, lasi netum don angbong netum chepejutdetlo jo pulote alam amatsi klang kelo lake. An pen ke jongsi Teron hem asor kipu pen ta Engleng asor abang ingtang oi, kajok ta kajat alam ta kroikre pulo tangte Teron hem asor abang rong asar aphan report dam nangpo. Odak arong ma kedodun laso abang arong asar aphan, longki aphan, longsar aphan. Nangsi nangchokimlin, nangsi nangchoraklin, nang kehoi ne kason do ason kor suri kerim, kor paru kerim, rong marjong nangdolin, rup marjong nangdolin. Nangrat kechan, nangdet kechan, sing pini lamki kepho, lamphong kepho. Jo, bang palat pen kevang, paleng pen kevangsi, ne chepaphu dokok, ne hangpaphu dokok, pohoi chingther dokok, nungdai chingther dokok. Bang ot me otdet, ot no otdet tangho. Kam me klemdet, kam no klemdet tangho. Lasi nang sar along nangle nangkok, lar along nangle nangkok. Lasi lam nangkusor nangkok, ke nangkusor nangkoklo pupo. Anke la rong asar abang ta pulo tangte ahokpet sakhi doma sabut doma. Mo ne nangkebisar, ne nangkehut, ne nangkeput arni sakhi avedet sabut avedet te kepulo. O sakhi ke sabut ke kethekdun abang le kedo kali tema seta longle mate porthimi ala amat si a-osopi si kechethanlo. Pulo tangte a-osopi aphan nangklemveklo ma nangklemkle ma pu hala tim, Engleng asor pen bang hutpo, putpo, rong asar bisarpo, ansi rong asar pulo tangte kabisar thedung, hala ahut ke horbor nam chepujirje. Nibot do, karon do, sonti do, sonbon do, langhe do, langcheng do, perda do, perchung do, lapen ke hima do, kanti do, lapen ajeng do, aroi do, than thili charchung charchak arnam archipu theipo, pini ke nichi nihang ai en hoppo, ne, Arjuna hingchongpi, Arjuna hingchongpo, hingchongso, Arjuna sakhi, Arjuna hoidi, Arjuna nibot, Arjuna karon, Arjuna sonti, Arjuna sonbon, pini rong chukim rop chukim jo, ne rong along ne rup along. Lamki langno, lamphong langno nanglerok. Apotsi ne hut nangkok, put nangkok, bisar nangkok, kidar nangkoklo. Seta la ok pemelo nang, avi pemelo nang, din re non, bo re non, dei, than ta, thili ta, longri ta, longpat ta, rong arnam, rup arnam ta, tharve sar arnam, jangphong sar arnam ta, din re non, bo re non, langhe langcheng, perda perchung, nibot, karon, sonti sonbon, ajeng aroi arnam, charchung charchak arnam, din bo re non, dei, pini pen ke lam ke kepejutlo pu. Pu nangji hala rong asar abang ta. Ante Arnam kipu ahir padoji nangji. An rong asar pu angkangsai anta tingleng asor abang kroikre pulo tangte, ansi rong asar abangsi, ai, ne longkidet longsardet ke chihut un-e, chipun un-e, chibisar un-e, chikidar un-e lo. Kangtang pen doithip, kangsak pen doithip. Lam pathakdet, ke pathakdet, sar alam arjuje, lar alam arjuje, than nak, mum nak, kejoi si kethan abang, kemum abang pu ne sar kangthim, lar kangthim. Pini arong kali, penap arong kali, nitik arong, niyon arong, rong marjong, ru marjong, netum perda duding, perthu duding, netum langhe do, langcheng do, nibot do, karon do aphanta arkan jet apot, laso amonit aphan ke nanglitum pinpo atum le bisar pame marsi lo. Nanglitum si ser angthi ke-ot, rup angthi ke-ot, ser angkrung ke-ot, rup angkrung ke-ot, jo arni kangsok, jo arni kangsai, jo arni karkrung, jo arni karje. Nangtum si thuli otdong, pharla otdong, apap kelin, apun kelin atum apot. An ne kabisar abang tong chokche ma, an nangtum kacheplang abang tong chokche ma apot nangtum pinpomar atum bisar tha pusi pinpomar atum aphan usor nangpo. Ansi pinpomar atum ta angdeng chipupo. To, non nang habedet damchot tha, rendet damchot tha pu seta, nang sinot damchot tha, meji damchot tha pu seta, kali netum Lindok amarthur thetik, Kathar amarthur thetik, Longsa amonit la-an kangtang la-an kangsak pulo tangte, netum ke pek chiponpo, pai chiponpo, nokbe chiponpo, chaibe chiponpo, nep lonang, engnang lonang pu seta latum a-decision enpo, mate latum si chingvaipo, chingkipo. An ansi bisarji, kidarji, hut peme, put pemeji. Pini pen apara ke son cheplang plelo ma, lason klem klelo ma, nangmek langne, nangno nelo ma, nangno langno nelo ma pu ahut peme, put pemeji. Lasi asime kepetangji ta lake ahir pedoji di, pini pen pare klem klelo puji. Ta asime kepi ahut ta Arnam chipujirji, alang charchung Arnam, charchak Arnam, Doksar Arnam, Katarsar Arnam, Arpanpi Arnam, Ajorpi Arnam, pini nang bisar pangri Arnam, kidar pangri Arnam pusi chipuji, nang sera song nang ardon dun, rasi arnot don dunsi pini arni pini ajo ke la-an netum hut nangkok, pu nangkok, bisar nangkok, kidar nangkok, nang netum pinpo angno, habe angno kevan ke, lake nangsi netum theke nengke, marat nengke, mareng nengke, bang ok kiri dam, han kiri dam asonsi pini longthu nangchethon, longjok nangchethonsi hut nangkok, bisar nangkoklo pupo. Anke hutpo, bisarpo, ladak jongsi jutdet te jutdetlo, jutjepo ansi, ansi longri krehini pinpo, krehini pinpo do-an, sar habe do-an chelangthusi anke bisarthupo. Lahelo Karbi abisar ke. An non abang ke kachihuri dut, East West pu kachihuri dut alam abang ke neli neng ke-oi abang lapulo. Hala punoi punon ta Abidi Singleng aphan aphrang ta hanglo, an aphu keso tanglo, ajat mo chekrongdetlo, an vang thektheplo. Ta la mo tarik 4 arni ke nangli vangpo ma, kali kelang alam ta patini nang. Nangjor u atum ta, la longri krehini atum, pinpomar atum ta bang sar habe amei atum ta kehang kali. Puthe alam atingri achilon bang pachini nang, ya patini lonang. Anpar ke nangliphan nangchethan ta jokpo, nangkipu ta jokpo, an nelitum nangsai pakapo pusi tarik 4 arni kebilo. Arni nanglele ako si hala Sikari Tisso hai atum bang Vophong asar pu abang, halatum abang amane Vophong asar pulone, nete kopi asar lone, neli chinine la-an ke, hala puke neli paren ke, an amat ingsaidet pulo. Hala kangsaidet abang ta, nangtum pinpo abe atum aphansi nanghang tangdetlo apot, nangtum ingsai lang ma, ingsai selo ma, nangtum ingsai selo te, ba kali seta nangtum aphansi alam ke nangpilerok, alun ke nangpileroklo seta netum ta rong do rup do, netum ta daksi kaita, aphrang pen ta alam charchakver ke charchakver, netum ta chimutver, chemar, chemaiverlo, likbuk peklamverlo, likbor peklamverlo apot, netum abisar, netum chibisar paphrangdetlang, netum ha en-e te mo nangtum ta bisar noi pule berta kepi ta kali. Hala berta an le pithu pen ta alam ke avelo. An amatsi anke lapu ta berta pi paka, dam paka thuthedet. Anong halatum si tarik 4 ke ahok haklo dei pu bang keto, kedutang aru si a-ok vanpidet. Bang ketotang apham si avohar vanpidet, avorek vanpidet, TV lo. Lasi bang apham sing vandet, bang apham dong vandet, bang arupat vandet, bang aruphong vandet ke adai do. Lasi non abang Abidi Singleng aphan ke jorang hi kalilo. Hala bisar paphrangdet atum aphan bang si bisar thu pame nangkokpo Karbi aron ateng pulote. An lasi non neli kamatha dam abang ke, isi abang ke neng ke-oilak alam abang ke kipu atum do je. Lahai apinpo vailo le, lahai apinpo atum le, lake thang asuri le, bang chomang si jonglok apinpo le pu amen neli pupelo ta lapu neli news ala kene, mobile along si neli theklonglok. Lapu kali, chomang aphan te itum si pakleng. Yo, neli nangthanpo. Ladak ke The Series of Jaintia King ke, The Series of Jaintia King, where series of Brahmin, latum ke Brahmin King. Brahmin King mane Brahmun angthun si latum ke chu kedo, kedo. Athe non dak pudaklo. Including Kedarwar Roy, lapen ke Dhoneswar Roy, Kendarpar Roy, an lapen ke Manik Roy, halaso Joyonto Roy, laso angthun si Chomang atum ke aphi, netum ke Brahmun atum ke un-elo pusi ha Sylhet pen netum ke ha, nor ke nangtum Norteng Nongba damtanglo apot, Norteng Nongba kedam an ke netum ke nangdun un-elo pusi halaso ahut pensi lasi Chomang atum aphan kepe. An Chomang atum aphan te Karbi atum si recho ke aklenglo. Seta halaso ahut Karbi atum recho kecho longledet alam ta neli nangthanpo. Halaso ahut nangkat nangkatlo Mungri Mungram along ta recho dolang Karbi atum. Ha sot recho Rukathang Rongphar arni pen thu ke Karbi atum ke lake la non Christian atum a Christabdot pu ningkan 2000 ahut kali lake haphrang lang. An laso ahut pen ta Karbi atum ke recho do-etlo. Chomang atum ke aphi si recho nangchodun. An Chomang atum arecho pen Karbi kachetong ke la Prabhat Roy pu arni lo jo. Lahelo jo Prabhat Roy arni pulo tangte 500 ra ningkan 16. 500 aningkan pensi recho cholo. Aningkan 16 lang samonit recho kecho. 500 ra ningkan 16 aningkan si laso amonit recho cho. Laso ahut Karbi atum ke Sotenga pu arong. Sotenga mane the cherop, the so the cherop chom. Chomang alam. Lasi Chomang atum ke pingansu aphanta kalok katenga pusi kipu. An labangso hadak kedo ahut lasi Dorapet. Dorapet si hadak latum si recho, latum recho along si Karbi atum ta dodunlo. Kedodun alamthe abang ke ha, Bisu Koida recho abang, laso ahut recho cho, aneng ke-oilo recho cho chedetlo. Asomar aphan, Rengbonghom aphan ta chepekpe ako lomso. An amat anke, lasi haladak si Karbi atum ke, Karbak atum kachingrum un-e ako lang lake. Lasi Karbi atum ke hadak Sotenga dokoklo, amatsi alun ta keplanglo. Chudit kedo Sotenga, Sotenga kedo boipa abang Prabhat Roy kaparaja nangpangri akhei yonai don pen nangrungsika. Non ke sengkan abong ya, pok aphan ta kupu ma, ke boidet ili, boidet ili katura, amatsi longthekpo tangka. Si nanglok santok riso basa, riso basa mon kramsa, rilo tok dover ma rong vangtha, riso basa nangkethek ra yonti ya damra nangchengvai lintha. Tangka le ave seta dolang honki pen lahar recho kroi ma kroikre ma pu kipu arni lo lake. An non kachihuri isi abang ke, lake, kadokave ta non hapu chepangtanglo, netum ke Waisong si kethe, Waisong arni pu, Waisong komat arni si kedodun. Pulote lahelo jo, Waisong kedodun ke, Dhon Manik Roy arni si Waisong dun. Nangchobei pute Norteng dam nang, hadak arlong athak ta ketok do, laso ahut si Waisong kedodun, Waisong arje mepik, rechopi abang aneng dokdet Waisong aphan. Chomang atum kethan atum ateng pulo tangte, neli ta thek un-e, ta Chomang atum sonlok si kethan, sonlok si ketok. An lake 576 pen 612 aningkan along si Waisong abang hadak kedodunlo. An amatsi la Waisong abang hadak dodundet apotsi lasi rechopi aphan le aneng kedok pusi bondi pilo bondok, pilo bondi bondok pen kilo arni abang ke. Hala rechopi abang, hala pulesi thekpik pusi pu. Chiklo hini arni hini pu kethan amatsi, an hapu langtha nang recho apot la theklongve nangji pu hapu lang rong aphi si, Waisong aphan nangpekat inghujoi pusi hadak Chomang atum kachethan. An lasi Waisong ke, dak ke Chomang nanghumdun, tebok het apot lapu Kopili pu parai ke nangkedo ri noi, ha parai le dunnon pusi hapu ketoi. Lapu helo alam abang ke ahokpet ke. An